An aton mga notisya yana nga adlaw. Bagyo Ambo nag-landfall ha San Policarpo, Eastern Samar. Pira nga parte han Eastern Samar nawarayan hin kuryente tungod han Bagyo Ambo. Ngan pira nga bungto ha Sinirangan Visayas COVID-free na. Naglasurbo ha pira nga parte han Sinirangan Visayas an syahan nga bagyo ha Pilipinas yana nga 2020. Ini in samtang nag-aatubang pa han krisis nga durot han COVID-19 pandemic. Ha Eastern Samar, pinakagin-apat an bagyo nga nag-landfall ha San Policarpo, Eastern Samar. Tungod hini, nawarayan na anay hin kuryente an pira nga parte han Eastern Samar. Hi Ranulfo Dukdukan para han Pan-aga nga Notisya. Waray uran ngan hangin nga inabat ha pira nga bungto han Eastern Samar kakulop, ilabi na ha timog sinirangan nga mga bungto. Pero pasado alas 12 hiton udto, ha nabaton iton epekto han Bagyo Ambo ha bungto han San Policarpo ha mao nga probinsya. An mao nga lugar inamumutang ha norte nga parte hiton probinsya hiton Eastern Samar. Makusog nga hangin ngan uran iton dara hiton Bagyo Ambo, ngan haros na waray makikita ha kalsada. Inabat gihapon iton makusog nga uran ngan hangin ha kasapit nga bungto han Arteche. Iginpanlitas han mga pulis iton mga apektado nga molupyo ngadto ha mas talwas nga lugar. Ha Mapanas, Northern Samar, ginpalitas gihapon iton mga residente ngan ginpanbutang ha sagka iton mga sakayan pandagat han mga parupangisda agod nga diri maruba hiton makusog nga balod ngan makusog nga hangin. Tungod gihapon hiton Bagyo Ambo, parong iton supply hiton kuryente ha mga lugar hiton Eastern Samar ngan pira nga parte han Northern Samar tungod na gihapon nga apektado an linya hiton kuryente diin naglandfall iton bagyo. Bisan hikalasan iton mga taga Eastern Samar ngan Northern Samar hiton paglasurbo hiton Bagyo Ambo, naglalaom la gihapon hira nga makakabangon ha epekto han mao nga bagyo. Para han maupay nga aga, kapamilya, Ranulfo Dukdukan, ABS-CBN News, Eastern Samar. Naglandfall an Bagyo Ambo ha San Policarpo, Eastern Samar, alas 12:15 han udto kakulop, sumala ha PAGASA. Ha video nga kuha ni Roslyn Teñoso, samtang nakikig-video call ha mga bugto alas 11 han udto ha San Policarpo, makikita an paglasurbo han makusog nga hangin ngan uran. Ini nga video ini gin-post han iya bugto nga hi Rolly Teñoso. Sumala kan Rolly, katapos daw han ira video call nga magburugto, diri na niya an mga ini makontak tungod nga nawarayan na hin signal ha San Policarpo. Gin-abat gihapon an Bagyo Ambo ha pira nga parte han Northern Samar. Ha video nga ginpadara han Radnet tikang ha San Roque, Northern Samar, makikita an makusog nga hangin ngan uran. COVID-free na an tulo nga bungto ha Sinirangan Visayas nga han hadi mayda natala nga mga kaso hin COVID-19. An detalye hini nga report. Case closed na hiunong hin COVID-19 an Catarman, Northern Samar ngan Calbayog City, Samar. Sumala ha Department of Health, hi patient EV1 nga taga Catarman in naka-recover na ngan nakakahibalag na ha komunidad. Ngan an ngatanan nga contacts han pasyente in na-trace ngan na-swab ngan nagnegatibo an resulta nira tanan. Hi patient EV2 naman nga taga Calbayog City, Samar, in naka-recover na gihapon ngan nakakagawas na ha komunidad. Negatibo liwat an resulta han swab sample han ngatanan nga contacts hini. Samtang hi patient EV5 ngan patient EV7 nga taga Burauen, Leyte, in nakagawas na ha ospital. Yana nakapailarom pa hira ha 14-day quarantine. An ira naman ngatanan nga contacts in nakuhaan na hin swab sample, ngan puros nagnegatibo ha COVID-19. An mga pasyente naman nga taga Tarangnan, Samar nga hira patient EV3 ngan patient EV4 in naka-recover na gihap. Hi patient EV9 in nakagawas na gihapon ha ospital ngan nakapailarom hin 14-day quarantine. Sugad man hi patient EV14 han Catbalogan City, Samar. Padayon naman nagpapaupay an pira pa nga pasyente han COVID-19 nga puros taga Tarangnan, Samar. Ha pagkayana, 15 na an natala nga kaso hin COVID-19 ha bungto han Tarangnan, Samar nga tikang ha unom nga barangay han bungto. 20 naman ha pangkabug-osan an kaso hin COVID-19 nga natala ha bug-os nga Sinirangan Visayas. Panawagan han DOH, likyan an diskriminasyon han mga molupyo nga tikang hini nga mga lugar diin mayda nagpositibo nga COVID-19. Padayon nga pahimatngon han buhatan ha publiko. Sundon an mga palisiya han mga lokal nga pamunuan para malikyan an COVID-19. Sugad han himuon na gud nga batasan an pagsul-ot hin face mask, an pagpatuman hin physical distancing ngan an regular nga paghunaw hin kamot. Ginpapadayon han lokal nga pamunuan han Tacloban an panhatag hin ayuda ilarom han Social Amelioration Program para han mga Taclobanon nga apektado han quarantine tungod han COVID-19. Hi Ranulfo Dukdukan para han Pan-aga nga Notisya. Nawarayan hin income an 58 anyos nga hi Roy ha sakob na hin duha ka bulan matapos nga igpatuman an community quarantine ha Tacloban tungod han hulga han COVID-19. Ginsarado man gud niya ito niya salon ha Barangay 58 han Tacloban. May-ada ko salon, han dida na nagka-COVID-19, gin-close ko ito. Salit waray na kumita maski ano. Ha pagkayana nalaom la hiya han ayuda tikang ha gobyerno ngan pira nga grupo nga makakahatag ha iya. Sanglit pasalamat hiya nga nalakip hiya hiton kwalipikado para hiton Social Amelioration Program han gobyerno. Kanina, kumadto hiya ha Kanjurao Business Center para pumila ha pagkuha hiton mao nga ayuda. Waray ako kumita dida han duha ka bulan. Tapos yana la ako ko baga kumita, inin la nga ginhihinulat ko. Tungod nga damo pa iton mga mulupyo nga makuha hiton mao nga ayuda, ginpapatuman liwat iton mga palisiya kontra COVID-19. Labot la han pila, kinahanglan nga naka-face mask iton mga makuha hiton ayuda, ngan kinahanglan nga mag-obserbar hiton physical distancing. Ginsisiguro naman ini hiton mga otoridad nga naipapatuman iton mga pila ngan sugad nga mga palisiya. Base hiton impormasyon tikang ha City Treasurer's Office, tatalinguhaon hiton buhatan nga matapos iton panhatag hiton ayuda kutob buwas nga adlaw. Para han maupay nga aga, kapamilya, Ranulfo Dukdukan, ABS-CBN News. Kutob na la yana nga adlaw an ginhatag nga talaan han LEYECO 2 para han payment extension. Tinikangan man gud hiton Lunes, papatungan na hin surcharge an mga mauurhi ha pagbayad. Hi Jeron Ponferrada para han Pan-aga nga Notisya. Damo an tawo kakulop ngan kanina ha LEYECO 2. Buwas na man gud an due date han pagbayad han electric bill. Sumala han LEYECO 2, mahugot nga nakabantay an gwardya agod masiguro nga nasusunod la gihapon an social distancing ha sulod ngan gawas han payment center. Mayda hirinawan hin kamot antes makasulod ngan mayda liwat nakuha hin thermal scanner. Sumala kan LEYECO 2 General Manager Engineer Fernan Tan, ginkakarawat pa nira an mga electric bill tikang dida han Enero kutob han Abril nga waray mabayari. LEYECO 2 nakarawat hin bill without surcharge. Waray surcharge. Pati yana, waray surcharge. Tapos an schedule pangutod, waray pa kami schedule pangutod. Kutob la buwas an iginhatag nga extension han LEYECO 2 para han payment extension. Karuyag sidngon, tinikangan hiton Lunes, an mga mauurhi pagbayad han ira electric bill in mayda na surcharge. Definitely, mag-iistrikto kami para namon ma-collect, mangungutod kami. Kay kita liwat it mauutdan kon diri kita makabayad ha aton generation ngan transmission company. Sanglit pahimatngon han LEYECO 2 ha mga konsumidor nga magbayad hin temprano para diri mamultahan. Jeron Ponferrada, ABS-CBN News. Para han kadugangan nga mga update, bantayi niyo an TV Patrol Eastern Visayas ha Facebook ngan YouTube account han ABS-CBN Regional. Ako hi Jeanette Fariola Ruedas. Maupay nga aga, kapamilya. Kada kayo nga health workers, dakayo ti heroes mi. Salak ni balahay koma a kanayon, dagiti angheles iti Apo. Sa aton kapulisan, military, ug uniformed personnel, daghang salamat. Dahil sa inyo, kaya nating iligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Maraming, maraming salamat, kapamilya. Ang ating mga health workers ay may mahalagang tungkuling gawing ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Kaya narito ang mga paalala mula sa National Bureau of Investigation upang sila'y maproteksyonan. Ang lahat ng klase ng diskriminasyon, katulad ng pagpapaalis sa kanilang mga dormitoryo o pagtanggi sa kanilang pamimili ng pagkain, pananakot at pananakit sa ating mga frontliners ay may karampatang parusa. Ipagbigay alam sa NBI kung ikaw man ay nakaranas o nakasaksi ng mga ito. Tumawag o mag-text sa mga sumusunod na numero. Respetohin at pangalagaan natin ang ating mga tagapag-alaga. Ito ang ating kontribusyon upang maging ligtas ang Pilipinas sa COVID-19. Kapamilya, harayo man kamo ha iyo mga mahal ha kinabuhi o loved ones, sugad na la han iyo pamilya, relatives, kasangkayan, or bisan pa man an iyo jowa, aba, diri ito problema. Pwede na kamo makapagpadangat han iyo mga mensahe or shoutouts dinhi la ha Kumusta, Kapamilya? Ngan yana, may mga makakaupod kita nga kapamilya tikang pa ha langyaw or ha abroad, ha Manila or Cebu, nga nagpadangat han ira pangumusta han ira kapamilya dinhi ha Eastern Visayas. Sugad na la kan Yuf Randall, usa nga Taclobanon, pero aadto yana ha Manila nagtatrabaho. Pamatian ta an iya pangumusta. Hello, kapamilya! Maupay na takna Region 8, Eastern Visayas, or bug-os na Sinirangan Visayas. Hi to my family in Apitong, in Tacloban, and of course, relatives in La Paz, Leyte, and other parts of Leyte, and other parts of Samar as well. And akon mga classmates in high school, Leyte High, and ano pa ba? Leyte Normal University. Hi there, MOR! Musta kayo? Hello, mga kapamilya! Kumusta kamo ngada ha Tacloban? And gikukumusta ko gihapon an tanan nga mga taga, diri la mga taga Tacloban, kundi an tanan nga mga taga Region 8. Ayun, gikukumusta ko gihapon an tanan nga mga taga MOR ngan ABS-CBN Tacloban. Kumusta kamo nga tanan ngada? And gikukumusta ko gihapon an akon family ha VNG Subdivision. Hi Alna Fernandez, akon bugto Prince Alison Fernandez, and akon sister ha Palo, Jam Fernandez, and of course, an akon usa nga sister ha Iloilo. Ay, ha Palawan pala, sorry. Ha Palawan, Janet Fernandez. Kumusta? Nami-miss ko na kamo, of course, syempre. But hope to see you soon. Hi, good morning, kapamilya. Shout out to all my friends, relatives, and especially to my families there in Tacloban. Stay safe, be healthy, and see you soon, guys. Goodbye for now. Love you all. Mwah! Kapamilya, ikaw ba in gusto gihapon magpadara han imo mensahe or i-shout out an imo loved one sa Eastern Visayas? Aba, pwedeng-pwede na nimo ipadara an imo video message ha amon page han Maupay nga Aga Kapamilya. Ngan ma-access ngan makikita na gihapon niyo kami ha YouTube channel han ABS-CBN Regional. Ini an iyo Ate Jaja para ha Kumusta Kapamilya?